Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Ntev lawm kuv tsis tau los tso paj huam rau peb mloog ua ke, yog li ntawd hnub no kuj yog zoo caij zoo nyoog yom. Kuv ho sau tau ib zaj paj huam lub neej tu tu siab coj los tso rau peb tau mloog ua ke. Zaj paj huam no kuv sau los ntawm ib lub neej niam thiab txiv sib nrauj sib tso tseg tej mus muag ua ntsoj ua ntsuag, muab cais ib leeg nyob ib qho na. Txawm zoo li cas los peb los mloog ua ke, txawm tsis zoo los cov phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Zaj paj huam no muaj lub npe hais tias lub neej ntsuag nrab no na. Txawm zoo li cas los peb los mloog ua ke. Ntuj yuav kuv niam thiab txiv aw, zoo siab kawg uas tiam no kuv tau los yug ua neb me nyuam, neb nim ua kab ua noog cawm. Lub sij hawm kuv thiaj li loj, thiaj tau noj thiab tau hnav txhua, tsis nco yuav ntshaw dab tsi li. Ua tab sis cas hmo tsis ntau, thiab nws dhau mus hmo hnub tsis ntev. Txoj niag kev uas xav tsis txog, nws ho los raug rau kuv no. Raws li nco nyob rau xyoo ntawd, yog lub sij hawm kuv no tab tom pib nyiam ntshaw noj thiab pib ntshaw hnav, tab sis tsis xav tias ib ntsais muag, cas txoj kev ntsuag ho los raug kuv, txoj kev tsaus ntuj thiaj los caum cuag. Yus tej nus muag yuav tau sib ncaim. Leej niam coj ntxhais tseg tub nrog txiv, lub kua muag si vim yuav sib ncaim. Lub ncauj tsis hais siab xav twj ywm rau hauv siab ntsws, tias zaum no ntshe yuav tau lub npe tiam ntsuag plab loj, ntshe leej twg pom los luag yuav ntshai, thiab luag yuav hais tias ntsuag khaub hlab. Cas muab los xav tu siab ua luaj, cas luag nim muaj niam thiab txiv hlub, ho zoo li yus ces nyob ntshaus ntsho, ho nyob li cov uas nrog niam mus, ces niam coj mus yuav dua txiv tshiab, thiab coj mus txiav ua dua lwm xeem. Cas yus lub neej tu siab ua luaj, txawm kuv tsis quaj lub kua muag los, vim kuv nco txog sij hawm thaum i muaj niam muaj txiv peb nyob ua ke, muaj ntau muaj me los suav daws noj, yeej tsis paub nco qhov yuav nyuaj siab. Ntuj os kuv niam thiab kuv txiv aw, paub tias thaum kawg yuav zoo li no. Cas neb tsis txhob cia peb yug los nyob ntiaj teb no, ho kuv niam thiab kuv txiv aw, neb cia peb ntshaw luag txiv luag niam. Yog tias lwm tiam tseem muaj tiag no, ntshe kuv yuav thov dua daim ntawv tshiab los mus thawj thiab muaj niam muaj txiv, kom txhob muaj ntxiv zoo li no lawm. Txhua lub sij hawm kom txhob sib tso zoo li tiam no, kuv niam thiab kuv txiv neb lawm os mog. Txawm tsis zoo los sawv daws zam lub txim thiab sawv daws ho los pab caum kuv thiab nawb.